Día 7 compartiendo la dieta que le hago a mi bebé de 7 meses. En mi video anterior recibí un comentario que estaba sobrealimentando a mi bebé. Y bueno, para un bebé de 7 meses, 2 o 3 comidas sólidas al día, además de su leche, forman un esquema de alimentación completa. No es necesario forzarlo a comer todas las veces. Si no quiere, no pasa nada. A las 7 o 7 y media le estoy dando su desayuno, que es su primera toma de leche. Ya para las 10 o 10 y media le estuve ofreciendo su merienda. En este caso, una compota casera de manzana y pera. Le estuve quitando la cáscara para que sea más fácil de digerir y la estuve haciendo al vapor. La cocción al vapor preserva los nutrientes y resalta su dulce natural. Estuve haciendo un poco más de la cuenta para que quedara para por la tarde o para la merienda de mañana. A mi bebé aún le doy alrededor de 3 onzas de compota en la mañana para que no se quede tan lleno para el almuerzo, porque me ha pasado que no me quiere comer porque ya se queda lleno de la merienda. Para la hora del almuerzo, alrededor de las 12 o 12 y media, le estuve haciendo un puré de lentejas con tomate, sin más nada añadido, solo agua. Como de costumbre, estuve haciendo un poco más de la cuenta para que quedara para mí para el almuerzo. La ración de lenteja de mi parte la adobo aparte. La lenteja es una excelente fuente de hierro y no le añado proteína porque ya por sí sola tiene bastante fibra. Para él estuve separando alrededor de 3 casitos más los tomates. Yo aún le bato la comida a mi bebé porque la comida con textura para él le cuesta un poco más de trabajo. Cada bebé es diferente y poco a poco va a ir incrementando. Para el almuerzo me gusta darle alrededor de 7 onzas de comida. Y le puedes agregar un poquitico de aceite de oliva virgen extra si tu bebé es estreñido como el mío. Si has llegado hasta aquí, te invito a que guardes el video y lo compartas con otra mami que lo pueda necesitar. Ya para la merienda de la tarde, alrededor de las 3 o 3 y media, le estuve haciendo una compota casera de mango. Muchas veces en la tarde le doy leche a mi bebé, pero lo puedes intercambiar por compotas caseras o frutas si tú quieres. Recordar que la leche sigue siendo su fuente de nutrición principal. Siempre que hago compota casera en esta máquina, me gusta sacarle un poco del agua que consume para que la textura quede un poco más espesa a la hora de batirla. Y después la puedes ir suavizando con esa misma agua hasta lograr la textura que deseas tú. Yo en este caso le estuve echando un poquito de leche, puedes usar leche de fórmula o leche materna. Es solo cuestión de gusto, a mi bebé le encanta. Y le estuve sirviendo alrededor de unas 3 onzas igual. Lo que queda lo conservo en el frío para otro día. Si tu bebé le cuesta trabajo comer, déjame decirte que es completamente normal. El cambio de textura para ellos es complicado asimilar. Pero un tip que me sirvió es darle compotas caseras de frutas naturales, como el mango, la pera o el platanito, que tienen un dulce natural y por lo general a todos los bebés les gusta. Ya para su última comida sólida del día, alrededor de las 6 o 6 y media, le estuve haciendo un puré de boniato con brócoli, carne de res y tomate cherry. Los tomates cherry le dan un dulce natural también a la comida. Hago el mismo procedimiento, le saco el agua y le voy dando la textura que yo quiero. En la tarde me gusta darle un poquitico más de comida, alrededor de 8 onzas. Y le estuve añadiendo una cucharadita de aceite de oliva virgen extra, que le favorece su digestión y le ayuda al estreñimiento. Si tu bebé es estreñido, puedes probar con puré de ciruela, tiene bastante fibra y le ayuda muchísimo para el estreñimiento. Es importante también ofrecerle agua a tu bebé durante y después de cada comida. Ya alrededor de las 9 o 9 y media le estoy ofreciendo su última toma de leche, que se la doy justo después del baño y justo antes de dormir. Esta rutina de sueño es la que practico desde hace meses y es la que me ha ayudado muchísimo para que mi bebé duerma más en las noches. Y ya si se despierta en la madrugada, le ofrezco leche hasta el otro día. Si te gustó este video, regálame tu corazoncito y sígueme si quieres ver más videos como este. ¡Chao!